Moi drodzy, tak właśnie się bawię. Wszystko fajnie, tą masę trzeba powciskać w te dziurki. Teraz zajmiemy się odkręceniem ściany grodziowej. Niż później żałować, że czemu tego nie zrobiłem i tak dalej. Bierzemy się do roboty. Yo. Witajcie moi drodzy. Dzisiaj film dotyczący zabezpieczenia blachy. Tutaj mamy takie miejsca lekko skorodowane, szczególnie te łączenia blachy i pozostałości po wkrętach z zabudowy. Wcześniej ktoś, kto montował zabudowę, to po prostu poszedł na łatwiznę, powkręcał wkręty przez blachę, więc będę musiał to sobie po prostu zabezpieczyć, żeby to nie korodowało. To po prostu troszkę poprzecieramy papierkiem ściernym. Położymy na to podkład epoksydowy. Tutaj mam taki z Refinish i z Novol. Któryś z nich zastosuję. Później co? Po przecieraniu oczywiście trzeba będzie to otłuścić albo zmywaczem silikonowym, albo benzyną ekstrakcyjną. Tak, tu są takie właśnie dziurki tego typu. To są oryginalne, ale tu widać jest poniszczony ocynk. Z czasem to będzie korodowało. Z tego względu, że pójdzie tu po prostu izolacja. Nie będę miał do tego wglądu, nie będę widział, co tam się dzieje. Więc już po prostu na zaś wolę to pozabezpieczać. Bierzemy się do roboty. Yo. Jeszcze muszę pościągać te wszystkie plastiki, które osłaniają kabel. Chcę je pościągać z tego względu, że nie będzie to raczej tutaj. I tak będę musiał tutaj wszystko izolować. Chcę też posprawdzać, czy tam nic się jakieś nie pojawiają, jakieś elementy korozji. Także teraz sobie to ściągnę. No i sprawdzimy, co tam się kryje. Więc ściągamy to. To są takie klipsiki. O, w miarę to sprawnie schodzi. Dobra, poszło. No i jeszcze reszta. Tutaj po całej długości paki. Także potrzebuję 2 rąk. Odkładam na razie kamerę. Dobra, i mamy pościągane te plastiki. Tutaj mamy lekką korozję. Tak poza tym w miarę to solidnie wygląda, ale tu widzicie, ja tu chcę wszystkie te łączenia chcę sobie pozabezpieczać. Okej, ktoś z Was może powiedzieć, że po co to w ogóle robisz, przecież jest zdrowa blacha i tak dalej, no ale wiadomo, jak to będzie zabudowa camper, na dworze będą na przykład zimowe warunki, tu się będzie gotował, będzie dochodziło do kondensacji powietrza, może pojawiać się wilgoć, skraplanie. Wolę pozabezpieczać wszystko i mieć na długie lata, niż później żałować, że czemu tego nie zrobiłem i tak dalej. Takie mam po prostu podejście, może ktoś się z tym nie zgadzać, jak najbardziej. Każdy ma prawo do jakiejś opinii, zdania. Ja się z tym liczę. To jest mój camper, moja zabudowa, mój pomysł, więc ja będę sobie działał według swojego tam toku myślenia. Wracając do tematu, wszystko tu w miarę dobrze wygląda, nic tu nie jest pochowane, jakieś nie widzę śladów. Ale chciałem to sobie ściągnąć. Muszę zdemontować tą lampę. Później tutaj nie będę miał dostępu do tego łączenia blachy. Jeszcze kwestia właśnie tutaj tu nadkoli. Zabudowa nie była kompletna, nie było to obite. Tutaj widać takie różne obrysowania. Tu tak samo drugie nadkole też, tu jest gniotka. Ale to i tak nie będzie tego widocznego, więc nic z tym nie będę robił, nic z tego nie będę wyciągał, nie ma sensu. Tylko po prostu sobie poprzecieram, zabezpieczę. To w zupełności wystarczy, bo na to pójdzie jeszcze mata butylowa jako wygłuszenie. Później jeszcze pianka kauczukowa jako izolacja. Ściągnąłem też uszczelkę drzwi. Mamy tutaj taką niespodziankę, że też się pojawiają ogniska. Chcę też to sobie pozabezpieczać.
Musiałem troszkę bardziej przeszlifować, z tego względu, że tu po prostu ktoś czymś zahaczył dosyć głęboko. Tu było troszkę rdzy też, lekkie pęcherzyki. Musiałem poprzecierać, to jest podłoga. Tutaj tak samo, okolica nadkoli. Zobaczcie, to są takie pęcherze. Ruda. Ładnie ukryta, nie? Pod lakierem. Dlatego właśnie muszę przejrzeć sobie wszystko, całą podłogę, zabezpieczać. Szkoda, że to później rdzewiało wszystko, nie? Póki to jest jeszcze takie lekkie ogniska, nie ma żadnych wżerów, no warto to sobie zrobić. Raz na porządnie mieć z głowy, później dopiero zaizolować podłogę. Pianki kauczukowe, one są przyklejane, więc tlen nie powinien się dostawać, podłoga nie powinna korodować. Więc jak dobrze sobie zrobię, to powinno być wszystko ok. Dobra, teraz zajmiemy się odkręceniem ściany grodziowej. Żeby odkręcić ścianę grodziową, musimy jeszcze tutaj za fotelami. Widzicie, tam są jeszcze śrubki. I to wszystko trzeba odkręcić. Kurczę. Witajcie moi drodzy, kolejny dzień zabudowy Mercedesa Sprintera. Ściągnąłem wczoraj ścianę grodziową, jest tutaj właśnie. Chcę również ściągnąć ten stopień boczny. Sprawdzić też, co jest pod uszczelkami. Chcę zobaczyć, ile tam się nazbierało brudu, co będziemy musieli zrobić, już wam pokazuję. Tu są takie klipsiki, mamy ich 2, 3, 4, 5, tu już jeden wyciągnąłem. Tam pod spodem jest właśnie śrubka, torksik i jeszcze tu jest schowana śrubeczka na pewno. Mam tu taki zestaw do ściągania różnych plastików i tak dalej. Do tego użyję właśnie taki coś. Delikatnie będą widoczne uszkodzenia, natomiast nie wiem, papierkiem sobie troszkę to przetrę i sprayem zamaluję. Poza tym ten stopień też widać, ma ślady użytkowania. Nad wyraz dobrze idą te klipsiki. Te klipsiki się nie martwię, bardziej chodzi mi o tamtą część. Dobra. Poszło. Dobra, bierzemy torksiki. Będziemy to odkręcać. I zobaczcie, tak to wygląda. Tu też coś, jakaś lotna rdza się pojawiła. Trochę syfu. Trzeba będzie to posprzątać. Tam jest odpływ. I tutaj jest drugi odpływ. I zobaczcie, też jakaś lotna rdza, tu też. Trzeba to wyczyścić, tu, tak. Dlatego właśnie chciałem tu zajrzeć i zobaczyć, co tu się dzieje. Tu jest łączenie blachy, fajnie tu jest zabezpieczona, a tu już im się nie chciało pociągnąć. No ja tutaj sobie dam tą masę uszczelniającą. To są takie ranty, które no lubią zazwyczaj korodować. Zobaczcie, tutaj też tak smyrknięte, tylko tutaj jest zabezpieczenie, a tu już nie.
zrobić, póki jestem na wczesnym etapie zabudowy, gdzie mam jeszcze dostęp praktycznie do wszystkiego. Dobra moi drodzy, ściągnąłem uszczelkę, wyczyściłem i zaraz Wam pokażę, dlaczego warto to zrobić. Co ja tu znalazłem, już Wam pokazuję. Pod uszczelką takie coś. Lekka, lotna rdza. Co my tu mamy jeszcze? Tutaj sobie też widać jest jakieś przetarcie, też sobie to zabezpieczę. Czy coś tu jeszcze było? Aha, i tutaj. Też takie lekkie jest przetarcie, też to zabezpieczę. Oczywiście tutaj powciskam między te szczeliny masę uszczelniającą. Poświęcić trochę czasu, zrobić raz, a dobrze. Tak samo jak budujecie dom, wszystko od podstaw staracie się, żeby było zrobione na tip-top. Tu gdzie była ściana grodziowa, to sobie jeszcze wyczyszczę. Oprócz tego muszę jeszcze tutaj w tych wnękach też posprawdzać te wnęki, tam jest też dużo kurzu, wyczyścić to. Zobaczcie, nie wiem czy to dobrze widać, tutaj z tych zatrzasków, tych bocznych listew plastikowych widać, że spływa syf. Tam są odpływy wiadomo, ale ja też chcę to sobie zabezpieczyć. Wszystko w miarę jest przygotowane. Zostało mi odtłuścić miejsca, w których będę aplikował podkład epoksydowy. Muszę go najpierw dobrze wymieszać. Także zastosujemy ten preparat Novol Epoxy Primer Spray 2K. Weźmiemy tą końcówkę, wciśniemy tutaj, by uwolnić utwardzacz. Ruszam z projektem budowy kampera. Będzie to mój dom na kółkach. Na początku skupię się na stworzeniu sobie jakby warunków, żeby móc podróżować i zdobyć koronę Europy. Jeżeli chcecie pomóc mi w tym przedsięwzięciu, wspomóc mi ten projekt budowy kampera, jak i zdobycie korony Europy, to zapraszam Was do wsparcia na Patronite bądź postawienia mi wirtualnej kawy na Buy Coffee. Linki znajdziecie w opisie. Dzięki wielkie. Moi drodzy, tak właśnie się bawię. Zabezpieczanie antykorozyjne. Położymy jeszcze drugą warstwę podkładu i to by było na tyle. Później jeszcze dam wosk w te dolne części. No i oczywiście w te wszystkie łączenia blachy dam masę uszczelniającą. Bierzemy się za nakładanie masy uszczelniającej. Wcześniej robiłem to pędzlem, ale stwierdziłem, że będę robił to palcem. Tak mi jest wygodniej. Wszystko fajnie, tą masę trzeba powciskać w te dziurki. Nie kładziemy dużo, milimetrowa warstwa w zupełności wystarczy. Ważne jest to, żeby tam powciskać do środka. Tutaj tył zrobiłem tą masą uszczelniającą. Nie wygląda to zbyt estetycznie, ale to nie o to chodzi w tym wszystkim. To ma spełniać swoje zastosowanie. Włączymy grzejniczek. Niech grzeje. Tu sobie tak zrobiłem. Oświetlenie. Jest godzina 19. Jeszcze mam troszkę czasu, coś mogę podłubać.
Zostało mi trochę podkładu. Jak skończę z tą uszczelką, to umyję podłogę, odtłuszczę i zobaczę tam, gdzie będę mógł, to tam rozprowadzę pozostały podkład. Zamontowałem uszczelkę, teraz montuję tą drugą. Jakieś ogniska rdzy, wszystko jest zlikwidowane. Te łączenia blachy doszczelniłem tą masą, tak jak widać. Później jak z zewnątrz będę ściągał te obudowy plastikowe, to powyciągam. No i tu jeszcze będę woskował, nie? Tu dam do środku wosk, w drzwi też dam wosk. I po wosku to myślę, że już będzie koniec z etapu konserwacji. Nic więcej nie przewiduję. Oprócz woskowania trzeba będzie pociąć te blachy, te elementy, tu też na wentylatory. Tu będzie łazienkowy wentylator i tutaj kuchenny. Wszystko pociąć, pozabezpieczać, powklejać. Także pracy jest sporo. Tutaj będzie dodatkowa ławka dla pasażerów. Z przodu będą tylko 2 fotele obrotowe. Tu gdzie stoję będzie prysznic. Z tyłu łóżko. Tutaj blat kuchenny. Dobra, ja zmykam. Muszę jeszcze zrobić trening. Także widzimy się jutro. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Cześć.